Tuni a masa in ah cidamna hong piak bek tham lo in ah Health Emphasis Week ah kei mate thugen thei dingin ah hun pha ka ngah manin ah hun hong gelsak makaite tung le cidamna hong pia Topa tungah lungdam kong masa ing. In tuni kong thugen ding teng pen, ken tui mate, tui, water in ah, ken Zopau tawh gen dingin la naupangten zong mate i tel theih dingin ah Manglai tawmtawm tawh zong maw hong suaksak ing in ah maw, tua hoihtakin ah hong na ngaihsak un cih gen nuam ing. Tuni kong gen ding thu pen maw, minute 20 pan 30 ciang khawng maw, sau pen hi thei inteh cih tua in, tua tawh kong kiging hi cih tua zong, tuni i gen ding thulu teng in ah bang hong hi ding hiam cih leh nambat khatna ah tui i thupitna hong hi ding. Nambat nihna ah tui in ah bei hun a nei hiam, hun a nei hiam hi ding maw. In ah a thumna ah dawn loh ding tui namte cih hi ding in ah, a lina ah bang hun ah tui dawn leng hoih pen. Tua khit tak ciang a ngana ah, tui ni khat in ah tui bangzah dawn kul. Ciang a gukna ah naungekte mate kha 6 a cin ma pen bang hang tui pia lo ding kici hiam cih tua thuguk teng maw, tuni in ah gen ding hi hang. In ah hih tuni kong thugen ding pen kei zong ki-ap ngiat ing maw. In ah hun tampi bei a zong ka kigin hi in ah, bang a mi khat teitei in ah phattuamna ngah ding hi cih zong maw kilam en ngiat ing maw. In ah tua leh tuni in ah, nambat khatna tawh kizui in ah maw tui i thupitna gen pah ni. Tui pen thupi lua mate, i pumpi ah 70% tui. Tui hi in ah, tua khit tak ciangin ah hih tui pen mate, Kawlte in ah bangci liang hiam cih leh, ထမင်းအတွက် ခုနစ်ရက်, ရေအတွက် တစ်မိနစ် ci maw. Tua a khiatna pen, an ne lo a pen ni sagih kinungta thei. Tui dawn lo in ah zingsang khat zong kinungta zo lo hi cih tui i thupitna mate a gentehna hi cih tua gen nuam hang maw. Tui pen, bang in ah, bang teng in ah i kizang hiam cih leh, i kisilna mate, i siangtho nading, i nek i dawn nading, tua bek tham lo, mihing bek hi lo, ganhingte, i nek mate, pakte, singkung lopate mate, i siangtho nading in ah tui pen kizang e. Tua ciang ah tui pen thupi mahmah. Pasian in pen mate, mi khempeuh a kibang a hong piak tui ahi ve. Tua ciangin ah hih tui panin ah cidamna tampi tak om mate. Tua leh a nihna ah pai ni mate, tui in ah bei hun a nei hiam? Ok, hih ci ngaihsut leng pen nei lo ding tawh kibang mate, zong hi mah e maw. Hih dan in ah i muh hih tui a luangte mate, hih tui a luangte khamtung khawng ah, khamtung khawng ah tui, khuk ah tuite mate, ciang hih dan a i kuang sawpna pan ah i an buk ah hong pai tuite in ah bei hun nei lo, bang hun bang hun i dawn hang pH level hoih mahmah maw. Cidam nading a kituak mahmah. Ahi zongin ah, hei, bangte in ah bei hun nei hiam cih leh, next. A pen hih dan a i muh mate, tui thawlte hian nambat nihna bang a en le hang pen, tui pen a bawl uh tak ciang a pen, amau pen, 2 years, kum 2 sung mate a sia lo ding a a bawl uh maw. In ah tua khit tak ciangin ah hih, nai 8 sung mate, 8 hours ka cihna pen ahih leh pen bel, hih tui pen gentehna in ah tun hih tui pen a thak ahi ve maw. A thak ci ni maw in ah. Hih tui pen tun ken hong ka hi ve, tun hong in ah. Dawn, ahi hang ken gai zo lo in ah, ken sin kik. Hih koih, hih tui pen ken mangngilh in ah, lukhung khawng ah koih, mun khat khawng ah koih in ah, nai 8 khit ciang, zing ciang, thai ciang ka dawn kik leh pen, hih tui in pen ka pumpi ah pen melhoihna, cidamnate ah pen piangsak lo in ah, a paikhia ziau hi ci maw. Mah pen active nawn lo. In a zenzen in ah en pam mah i sak ahih leh, tui i gaih kei ahih leh, hih i tui pen mate, i yikhe teta i muhna ah pen va koih kik leng, i honsa ahi hang va koih kik leng hang pen ni 5 sung maw hiah, 5 days maw, ni 5 sung pen amah active maw, hoih in ah, ni 10 khit ciang zong na hoih nawn lo hi ci maw. Hih pen WHO te i zong i a gen ngiat hi maw. In ah tua ahih manin ah, tui zat, tui dawn dan zong siam ni, mi inn i pai ciang zong i tuite mate, hong kipia in ah, kam khat dawn in nusia lo ding e, tawi ding e, manpha mahmah mate. Mun dang ah a kimawk ngah hang mate, tui pen i lei ciatciat ahi ve. Tua ciang ah tuni in ah tui zat dan zong a siam ding in ah Topa in ah mimal kim mate, a thak in ah, hih tungtawn in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Tua leh, a thumna ah dawn loh ding tui nam mate. In ah bang, tua i cih ciang pawlkhat ten a bangci dan a zong ci thei mate. In i muh dan ah mate, hua tui so ziahziah ahi ve. Tui so ziahziah in ah, hih pen a zaw deuh in ah pen, bang ah online pan zong mi in en ding ahih ciang mate, leitung bup level huam, mun tuamtuam ah te i zat theih ding a zong i gen hi in ah. Tui pen tua dan a kisosak ziahziah in ah, tua khit tak ciang ah pen bel tua, pawlkhat ten ah tui minsa ding ci ahih kei leh tua dan a, zing ciang khawng ah pen tua pen na vot kik e. Na vot kik in ah tua pen sosak leuleu. Sosak leuleu maw. Tua dan a i sosak leuleu, i sosak leuleu na in ah bang dan piang hiam cih leh, ama i a sunga mate calcium te, magnesium te mate, tua dante pen a sahtu a maw, khangsak e, a dat maw, tamsak luai cia tua pen in ah i kal in lel e. I kal in lel ahih tak ciangah pen ka kal pen bang hang na ai tam, hih zah taka kidawm veng aw i cih cih hang, tuate hang panin zong kal natna tampi lak pan zong tuate pan kingah thei maw. Tuiso in ah vot, sosak leuleu, sosak leuleu, tua pen hoih lo maw. Tua khit ciangin ah hong lak kik, hong laksak kik lai zong man nai lo. Tua datbu mate, datbu ah pen pawlkhatten pen datbu hoih le lai ciangah ci-in ah maw, a kal nih kal thum koih maw. Tua dan veva zong ama hoih lo e maw. Ama i datbu i mate, a nasep dan tawh tungtawn a cidamnaten bang hi leh tua datbu pen bangzah mate, a temperature bangzah sa lai ci amau a tehna uh om e. In ei lamah bel tua dan tehna om veva ken cin mate, kal nih nih khit ciangah pen dawn loh ding tua pen maw, kitheisak nuam hang. Tua khit ciang hih a nuai-a mate, hih pen i datkhau tawh eite bang, ei hia US lama ten zang pha deuh mate, tua pawlkhatten ah i plug power khum in ah niangtui ahih kei leh bang tuamtuam mate, bawl nuam in ah sai. Tua khit tak ciangah hai khat zang, vot, tak ciang sai leuleu. Tua pen den a mah tawh kibang ahi ve maw. Tuate khawng hoih vetvet lo maw. In tua khit ciangin ah hih dan ah a so a le pen so paisuak zaw ding e. Vot zel, sa zel, vot zel, sa zel a kideih lo maw. In hih dante nangawn pen gai kha ngei cih tawh hi lo ding ah, a tawm pen kal khat a khat vei pen maw, bei kei, bei ta kei le pen i laih ding hi cih tua hi, cidamna lamte i gen maw. Tua tuni-in ah hong hawmsawn nuam ing. Tua khit tak ciangin ah hih bang om lai hiam cih leh, i dawn loh dingte ah hih tuibung mate, tun bang khua vot tai ve. Khua vot in ah, en pen ha vot luai cia dawn leng i ha khawng hong tawp kia, i piang vet lo, i sung ling ci-in ah microwave ah la in ah sasak ziau e. Hih dan ah i satsak ziauna, ama i bung tawh i satsak ziauna pen in ah, hih ama a bung tak ciangah pen sawtvei khan dingah a kibawl hi in ah, tua i va satsak ciangah a tui le hih pen hong kidat pau tak ciangah pen in ah, tua in ah mate, numei le pasal, next ang paisak o maw, hehpihna tawh. Numei le pasal mate, i nawi cancer mate, nawi cancer ngahsak thei maw, tua in. Tua in ah a hang ah pen hih bek hang ah nawi cancer kingah hi lo maw. Nawi cancer ngah theihna tampi lak panin zong hih mate, i tuithawlte i satsak ziauziauna den a tuite mate, i tui zat dante a man lohna pan zong hi cih tua tuni-in ah zat loh dingte mate, tua zat loh dingte panin ah, dawn loh ding tuinamte panin ah tua gen nuam hang. Ok, nambat lina ah pai ni maw. Nambat lina pen bang hun a tui dawn ding mate. Hih pen bel ken zong online khawng a gengen e, tui tawh kisai maw. In ah bang hun a tui dawn ding hiam cih leh a hoih penpen ahih leh pen i dangtak sim a dawn ding mate. Tui duh mahmah na, ngawl kei, ngawl kei, buai luai kei le thadah man maw, bang maw, busy lua cin dawn lo. Tua dan ding hi lo in ah, tui pen bel i duh, i dangtak sim a dawn ding hoih mahmah. In ah bang ah zong hoih penpen lai hiam cih leh zingsang i thawh phet mate, bangmah i nek ma in ah i lupna gei bang tui koih ding mate, koih ding in ah tua tui i dawnna in ah pen bang hiam cih leh a masa in ah bel hih i sunga mate zan ni khawng ah i nek a hoih lo khempeuh pen a manlang ah a pai theih nading a huh. Tua khit tak ciangin ah, a nihna ah pen amah zan ah pen ei ihmu e. Ei ihmu in ah, ei ihmut zenzen hang ah pen maw, i pumpi ah a ihmu lo a na a sem om ahi ve. I pumpi ah zan hun a na a sem pawlkhat om, ei ihmut hun a a tawlnga pawlkhat om in ah, tua dan a ei ihmut hang ah pen na a sem pawlkhat ta dia pen tui kisap cih tak a kisam. Tua tak ciang zingsang i thawh phet ciang ah pen hih migraine neite le, bang a hih a tuamtuamte bang le lutang natna a nei phadeuhte pen zingsang a thawh ciang na nuam phadeuh ci e maw. Ken bel nei lo ka hih ciang ah man le man lo a neite na maw, na na thei un la. Tua tak ciang ah zingsang tho na ci gik, lutang na, dekgui na, ci gik sam i ci kei mate, phunphun kei, lungzing thei mahmah lote pen tui dat mate a na kisam lua na hi. Tua ciang ah tua zing tung ah bangmah i nek mah i dawn lianna in mate, i sung pai lang mansak in ah mate, tua ni thapai ah a zenzen in ah na dawn man kei zong in ah tua zingsang a na dawnna in pen tampi tak na dawn loh sang hong huh zaw hi ci maw. Tua ciang tua zingsang a dawn pen hoih mahmah. In a nihna bang hun ah dawn lai ding hiam cih leh, an nek ma maw, an nek ma nai khat sap a tui dawn ding. Tua i dawnna in ah i gilpi an gawite pen tha pia maw, hoihsak mahmah. In hih mun ah pen bel a gawng nuam, pongkhiam nuamte bangin pen i hai nih bang dawn le hang pen, tua i an i nek hun ciang pen i gilna va ai cianga pen ante buhte tampi kine zo lo ina pongkhiatna maw, nam khata zong hih tui pen maw, i tui dawn tawh pong kikhiatna pen tua dana zong kizang hi ci maw. Tua khit tak ciangina bang hi lai hiam cih leh, ok, tua pen a thupi mahmah le tawm khat ong sau pian in cina, kisil ma maw, ina kisil ma ina, tui dawn pen hoih ci taka hoih maw. Kisil ma tui dawn na ina thakhat thu a si khang ina, yi thu khan khawnga tuk ziauna pan ong honkhia maw. Ong honkhia ina hih kisilna tawh kisai a pen i kisil ciang pen tui dawn ding, hai khat bang dawn ding. Tua hi kei a le tui dawn man mahmah kei a le pen i kam a tui muam ding maw, then nihna. A thumna bang hiam cih leh tuate i zat kei a le i khe pan damdam a tui buak ding maw. Tua dan hi lo a mate, hun nei ka ngei ci paisuk lut hong lu pana dru ci i kibuah ziau mate, i kikapsak ziau nana bang piang hiam cih leh amah i pumpi a mate, i khuak pan i khe dong a pen i sisan pen ahi ci pai ziahziah i ve a nasepnate uh maw. Tua pen en tui i kibuah pah cianga pen bel a lum a vot mate, a balance sak ding, a cheng dinga pen i sisante pen maw, ci ziahziah ci maw. Ken bel a video tawh ken tua dan edit siam lo kai ciang lak thei lo ina. Ana, tua na pai ziahziah ciang i sihui neute kitat ahi ve. A kitat tak cianga pawlkhat sikhang neite bang lauhuai deuh e maw, hih munah lung ama tuk ina pawlkhatte kamsia ina sisuak ziau. Pawlkhatte pen a sihsuak lo hanga pen a khuak a si lut ina a dam hang zong mi bang lo hai cih dan piang thei. Tua dan, tua dan ahi lote zong a sawtsawt ciang hih lebetna cih dan mate, natna, thaguina, guh le tangna cihte pen midangte sang a ngah nading pan 80% a tamzaw hi ci maw. Tua hi tak cianga tua pen a lauhuai penpen. A nihna ah hih i kisil ma tui dawn lo, lu pana i kibuak ziauziau na hangina bang piang lai hiam cih leh, a nawh lua hia guai. Ina bang piang lai hiam cih leh mate, i ummawh loh zong hi kha thei ina, amah tui i kibuah pah cianga pen i pumpi ah a lumte ahi zong ina tuate pen paikhia pah e maw. Paikhia pah ina hiah pawlkhatte pen hiah i lu a paikhia i cianga sampulh e. Sampulh maw, sampulh ina shampoo tawh la, shampoo tawh hang la hi kei vaw, bang hang ai, a hang tuamtuam na theih kei uh le pen na kisil uh a mal lohna hang hi ziau maw. Tua pen mah saluai ciang i banga na samte uh pulh ciang i luvun, banga, tua a kangte na, lungette mate. Ba, khaya. Tua dan om tua khit tak ciang i a phual banga i a phual sepsepte zong om thei maw. Tua ciang nambat khat i sampulh. A nihna i mit, pawlkhatte pen tui khawng pek ina, tui pekte bang hi le pen mate khe pan buak lo lua, tui zong dawn kei le pen viusa tui sungah lut ziau. Tua cianga bang piang hiam cih leh a mit khawng ung san e. Tua pen hiah a pumpi ah a lum teng pen a mit a pai, a mit a san ina, i mit a ong san khiat pah lo hanga pen mate, phone en la hi lo, lai simsim la hi lo na, mit tha nem, mit tha nem i cihte pen tua i kisilna i neu a kipan i na zuih loh loh teng pana ong piang maw. Tua i mit, tua ciang i ha, pawlkhat ten kei a khum la ni lo, ka lup ding sim ka ha nawt veng aw, bang cia le ka ha na pahpah, ka ha kim ci, tua pen i tui zat a mal lo hang maw. Tua dan piang, tua pana hih i ci i sa ngiatte pen keu mang e maw, hoih lo. Tua hi cianga i kisil ma pen tui dawn ding, tua thupi mahmah. Tua hi kei a le zong mate, i kam a tui muam ding, ahi kei a le i khe pan ina damdam a buak ding hi hang ci maw ina. Hih tawh kisai ka gen lai ina, pawlkhat ina, kei kisilsil mah ing, tui dawn lo a kisilsil mah ing, bangmah ci keng ci ai ve. Aw hi maw ci, 2020 lai hi ngel ei, Covid om lai. Tua lai ka gen hi na, tua le nung mahmah a pen bang ci hiam cih leh, amah pen, nurut hong ci e. Na thugen man ta kei mate, kei tun maw, banga lebetna maw, lebetna nei ding kipan ina siavuan ten pen hong sitsit cianga pen tua na gen tawh kituak lian hong ci e maw. Tua ina, i banga i pumpi a immune system te a hat laitak pen bangmah kilel lo e maw. Tua tena banga i ong huh e maw. Tua hi cianga i kum a tam ciang, ahih kei leh i thanem ciang, natna khat i ngah le tua dena a dang tengin ong zui ziau e. Tua hi cianga kisil ma pen a tomin gen ni, ci ni ci leng pen tui dawn ding maw, tua pen thupi mahmah hi ci, tua gen nuam i ngei maw. Tua khit tak ciangin ah, zan i lup ma maw, i lup ma nai khat sapa tui i dawnna in zong pen bel i sisan pai maw, i lup phet ci lo kai maw, i lup ma nai lang nai khat sapa i dawnna in a tam lua hi lo maw, kam khat kam nih i dawnna in ah tua i sisan paite hoih taka a man nadingah hong huh e. Tua ciang ahi thei le na lupna va maw, tui bung, tui thawl koih unla, na khal lo ciang zong kam khat ta khawng muam ding e. Tua hi le i sisan pai na huh. Pawlkhatte pen zan a lup dinga nuamtaka ihmu hi napi-in a zingsang a khanlawh ciang khe zawsa, pumlang zawsa khawng a na om e. Tuate pen i sisan pen mun a veka man na puak zo nawn lo e. Maw, na puak zo nawn lo maw. Tua hangin ah tuate pen hih tui in ah tampi tak hong huh hi ci maw. Tua hi ciangin ah bang hun a tui dawn ding cih mun ah pen i lup ciang maw, i lup ma, tua khit tak ciangin ah i khanlawh ciang zong tawmta dawn ding hoih penpen cih tua tuni-in ah bang hun a tui dawn ding tawh kisai tua ci gen ni. In ah nambat ngana ah tui bangzah dawn ding maw. Ok, no um maw hong gen sin vua leh tui bangzah dawn ding ni khat a? Galan khat. Hai giat. Hai sawm le hai nih. Ok. In ah i gen khempeuh a khial khat zong om lo maw. In ah i zong in ah hih kei ka sinna ah pen bang ci hiam cih leh i gihna tawh kituak a tui dawn ding maw. In ah hoih a example ah hong lak ing in ah gentehna in ah tua i theih nadingin ah ei i pong i gihna i kitheih kul maw. Tuni na gihna uh na kitheih kei leh na kiteh vo maw. In ah amah hiah tun gentehna pong 140 bang i hih leh tua 140 pen nih tawh hawm ding in ah tua na ngah zah a phi pen giat tawh khat vei hawm leuleu cin lecin hua 8.75 pen cup maw. Cups hi in ah hih bang hi leh hai giat val, hai giat le lang hai kua kim kici thei e. Tua hi ciangah en tui hai giat dawn ding ci leh tun naungek kum 4 kum 5 ten hai giat dawn ding maw. Ai na, ulian ten zong hai giat mah maw. A gual ten zong tua zah mah maw hong hi. Tua hi ciangah i gihna tawh kituak a maw i dawn kul e. Tua hi ciangah i zatui naupangte bang a zaw deuh a pen pong hong ten a gihna tawh kituak a zatui kipia e maw. A kum zong bel hi mah in ah maw a gihna tawh kipia maw. Tua hi ciangin ah i theih ding a maw, i gihna tawh kituak tui kidawn maw. Tua hi tak ciangah no i na pongte uh na kiteh uh la na calculate pah ziahziah vo maw. A lem lote zong hong huh ning e. In ah tua hi in ah tua hi leh tua hai giat i cih bang, hai khat i cih bang zah, hai khat i cih ciangin ah 8 ounce ai ve maw. 8 ounce hi in ah tua tui thawl a neute maw, hih a lima kong lak hih a neute pen 8 ounce ai ve. Hih pen hai khat tawh kigim, hai khat i cih pen 8 ounce hi pai ciangah tun hih pong 140 a pha pen in ah 8.75 cups ai ciangah hai giat le lang ci mai ni. A hiang a dawn zawh leh hai kua ci ni maw. Tua hi leh pen aman hih kua a dawn ding. Ahi zongin ah hihte tawh hi leh pen hih ciangah pen 16 ounce ai ve, hai nih ai ve. Hih tawh hi leh pen bel aman a thawl li le lang cih dan maw. Hei, tua dan a dawn ding. I tel dia. Tin dan khawng tawh zong bel kibang pian pah ei maw. In ah tua pen a kisam ai ve. A kisam bek hi pan maw. In tua pen hih a kisam zah i dawn loh, i dawn loh hong sawt tak ciangah pen mate, lutang na ei, dekgui na ei, lungtom ei, hansuak ei, lungduai lo cih teng piang e. Bang hang i pumpi pen mate tui a kisam mahmah e maw. Hei, tua hi tak ciangin ah tua dan in ah pongman na kal nih na sin vo, na mel na sau zong hoih didek ding, kei dan bang di ziau lele. Sum kisam lopi. Ya, ken kum 4 bang ka sin e. Khut beng ziahziah ni e, kipan ding a ci teng. Tuni kei ka hoihna thusim pen tua hi ziau. A forever bekbek hi kei e maw. Pasian hong piak Zo dam tui hi ei maw. Halleluiah. Tua hi manin ah tuni in ah gihna kitel dingin ah tuite maw hoih taka dawn ni. Pasian in ah deidan nei lo a hong piak hi in ah en koici bangzah dawn ding cih mate i tel loh man hi zaw maw cih tua tuni in ah gen nuam hang. Nambat gukna pen a zaw deuh in ah khangnote focus nuam ing maw. Khangnote bek ci leng lah ei zong piang thei e. Ei bang ta i neih nolh loh sawm hang. I Pasian in cidam nang pia leh tu khawng kinei ding e. Cia i tute khawng i kep ding ciangah kisam veve maw. Kei ta nei nawn kei ning e, kisam kei no mei a bu maw. Ai, ok, a zaw hiang a zaw deuh a khangnote tun bang leh huaikokte pawl kisam deuhdeuh ve maw. Ok, tun bang lawlaw se ngaihno bang hi leh amau nau om pah i ciangah maw. In ah hih pen a thulua bang naungekte bang hangin ah kha 6 a cing lo a tui kipia lo ding. Hih zong nidang a ka gen a bang kitaih khaih ziahziah comment-te. Hei, kinel lua kisa, khualam ah tui gen thatha vaimim tui nangawn hong kipia hi ci e comment ah. Oh, ken bel gayu sa i lo e maw. Kei zong nidang lai tua ci ngei mah i ngei ci ziau in ah koih hang a tel loh man uh e. Tua a tel lo teng mah a gen ding a Pasian in kei sawl cih tak a hong sawl hi ei guai maw. In bang a le pastor Pasian thu gen ka hih loh hang hih gen ding a maw. Pasian in kei hong sawl e, kei tavuan dan a ngaihsun ngiat e gen maw. In ah, ok, bang hangin ah naungek pen kha 6 cing nai lote tui na kipia lo ding hiam cih pen kei zong nidang a thei lo, sianhuai ciangciang zong thei vet lo. Ina a thu ah pen bel Kawlgam gawng ah pen siamahte in bel ci mah ahi ve, ko hun lai ciangciang maw. Naupang pen a kha 6 ciang pen tui na pia kei vo, nu nawi tui bek pia vo ci-in ah. Ei zong i nute ci, mate i nute in hong kep pia ci-a i nute in, ka lai lel tak no lai vaimim tui zong kimuam hi lo maw, dangtak a si kei ding maw ci, pat khawng tong na tangsak, si ngel tong piaksak e maw i nute. Ahi hang hih 2014 September kha ciangah US ka tung tak ciangah pen 2015 ah luncing nei kai ve June kha a. Ina kei pen hiah ka tung cih la pen tua dan a i, hih tengah pen kei i ka tacil lian ahi lo hanga Oklahoma City pen nop lua e maw. Tua dan i ken i nurse khat ngah e maw. Ina tua nu kiang ka theih loh khempeuh dong ina tua le aman hong siam pia dikdek maw. Ina a hang tuni ina gen ding hiang. Tua ko bangmah ci kei ung e a cite koi dan ding hiam cih zong tuni ina tua zong gen nuam lai ing maw. Hong kipiaksak lohna a hang pen naupangte pen a suah vua pen mate amau pen a banga a gilpite uh pen neu mahmah e. An tawh, tui tawh, an ci ni. A kitap pen bel amau i gil sungah a kitap pen hih niangtui bawlna teaspoon mate, tua teaspoon khat pan nih a tam penpen kita ina a ml a ci ni ci leh a gila an kita pen maw 5 ml hi ei guai. 5 ml pen nuten thei lo ding e, nak tawm hi ven. Tua zah bek a kita pen maw, ei i pi i puten maw an khawng kam dimdim hong muap tuak mai ka ngaihsut ciang. Mate, tua hi na, tua la na mate, tui tawh genteh mai ni na, tua tui pen mate, a la a dangtak lua ci pia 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 diap ina, naupangte pen amah a kal, a dika a kal pen mate, a kal in na sem zo nawn vet lo e, giksa lua e maw, ama dingah pen sem zo nawn vet lo e ciah naupangte pen hong bang ci hiam ci leh ihmu. Pawlkhatte a ihmu a pah pia i ta lawmte ka lei tui duh luai ve tun tui ka piak la ihmu pah a ve ci nong. Mate, tua khit tak ciangah pawlkhatte ciangah pen bel kibawlbawl, kibawlbawl, kap, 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 kap ci maw. In ciang pawlkhatte pen a sisuak khawng zong om thei e. A khuak kisiasak ngiat ci tua in maw. Hih ama i sunga mate, sodium te pen banga, piawhsak, pengsak mang i, a tua i ca tua i nasep ding teng pen mate thanemsak mang ai ciangah a khuakte siasak, a kalte siasak maw ina, ciang i sung, i gil sung i nasepnate pen thanemsak e. Tua hi na, ei, kei a kipan mate i nu i pate pen tua na thanemsa a si lo teng ci mai ni. Ina pawlkhatte pen hih i banga hiah i lima i muh dan ci ziau ni maw. Hih dan khawng piang. Tua khit tak ciang pawlkhatte pen a lungtom a heh cih dana piang maw. Piang ina naupangte tua a suah kipan hong heh baih lote ai kei le mate a tuam pian, mate a mi bang lo pian cihte pen tua i ngek lai-a hong kikepna tawh zong tampi tak kisai maw. Tua hi tak cianga pawlkhat in a ko bangmah ci kei ung ci, ei mahmah in zong kici kha thei e. Ahi hang i ci ve leh tun ngaihsun ve vua. Ka gilpi na ei, ka tua na ei. Mate, zatui zaha, zu za zang lo pipi, bang hang i kal sia, bang i kal thanem, bang i zunte sipsip. Ai na, tua pen i neu lai pan ai ve. Tua ciah eite kibawl hoih thei nawn lo i ciah tun pi le pu a suak ding, tukem ding nu le pate. Ai kei le, mate hiah nungak tangvalte na pen maw, na tate uh kha 6 cin ma limlim tui pe lo ding a ci, pe lo ziau ding. Pe ngiat lo ding cia maw, pe lo ding tua hi cia. Nu nawi tui ah pen tui dat a kicinga Pasian in hong bawlsak khin e maw. Tua en a val i piakna ina natna a piang ai ve. Ina tuna nawi zu bek lo mate formula a piate zong pen, a la a ki-at ai ve. Tua formula an vui pen sikeu khat ahih leh tui tua zah kikoih sitset e. Pawlkhat ten pen kilot ngahsak luaina khawng teh lo ziau e. Hih ciat kiuh na teh lohna pen na ngah dinga tawm mahmah hang naungek ta dia tam ci pia na tam e. Maw, na hatsak luat khakna ai kei le na pengsak luatna ina pen dena tui pe lo dinga ci a piate mah i Andre tawh a kibang maw. Tua hi cianga hih pen thupi citaka ken thupi sa maw ina i banga i khangnote zong nungak tangval la kitam mahmah i cia maw. Tua hi na, tuni, tua hi manina, hih naungekte kha 6 cing lo a tui bang hang kipia thei lo a cih pen mate a detail in gen lai ni ci leng pen sau lua maw. Tua hi ciangina hehpih ding munte ah i tate hehpih ni maw. Tua hi manina tua dana tui khawng dangtakin te cia i va mawk piak i khanglui ngeina pawlkhat, i Zo ngeina pawlkhat i paih ding om maw. I kep suaksuak ding pawlkhat om ina tua dante pawl zang nawn lo ding, an khawng kam a hai na kimuapsak lo ding e. Tun tua nute pite khawng na tute khawng uh muapsak vo, na mote uh na kheh lo ding, khasia lo ding hi maw. an kimop cih gen thet ah tuihai khat nangawn ah kei bang hih pan a dawn khawm cih khawng deih dek lo maw. Ina dena sianu gen dan mah maw, deih dek lo tua pen i kimuam suk kei, i piang bel lo tua ciang gen ni maw. Ina i tu i ta i khangnote pen hih a khangkhia ahih manin ah amau i zahtakna lah hi cidamna tawh a kituak in ah maw, i nek i dawn i khawl dan maw, tuni-in ah i siam ding tuni-in ah ut mahmah ing. Ina Lai Siangtho mate, Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Johan a lian 4 a neu 14na maw. Ina i vekin ah i sim khawm dia. Ahi zongin keima piak ding tui a dawn khempeuh dangtak kik nawn lo ding uh hi. Tua ka piak tui a dawnte sungah nuntakna tuinak piang ding a, a nungtasak paisuak ding hi, a ci hi. Johan a lian 4 a neu 14 maw. Ina tuni-in ah mate, i leitung nuntak nadingin ah tui pen thupi cih taka thupi. Tua tui a kicingin ah i dawn a leh mate, i mel mahmah hoih ding, i ci i sa hong hoih ding, i lung nangawn hong duai ding hi zen ahi ve maw. In tua khit tak ciangin ah dena ka behlap nop a, zu khawng bek a kikham thei lo, tui a kikham thei, naungekten tui a kham kici maw. He, tua dan piang thei. Ina tui zong pen hoih nuam ta i ngei ciah a val luat dawn ding hi lo hi ei maw. Tua khat zong tawm khat behlap nuam ing. Tua hi-in ah ei i leitung a tuite i dawnna in ah pen bel mate, i melte hong hoihsak, hong cidamsak mate. Tua hi ciangin lutang khawng a nana ten tui dawn na hahkat vo. Zatui, zatui, zatui na ci pahpah lo ding. Tuni ka tui dawn a kicing hiam? Ka gihna tawh a kituak tui ka dawn hiam? Cihte kisit ding maw. Tua hi-in ah hihte i dawn ciangin ah mate, lungduainate hong om ding, a tawm pen kal nih na kisin vo, na kicheng kei mah tak uh leh, na gen man kei hong ci vo, hong kawk vo, okay? Tua hi-in ah leitung tuite in bel mate, leitung a ding ciangin ah melhoihna cidamna teng piangsak. Ahi hangin ah Pasian kammal Lai Siangtho mate, Jesu i hong piak tui i dawn a leh pen bel mate, bang ci hiam cih leh a nungtasak paisuak ding hi ci mate. Tua hi-in ah ei a dingin ah i nisim a i dawn ding tui bel hih hi maw. Ahi zongin ah i nuntak tawntung nadingin ah mate, i tui, i kha tui pen hih Lai Siangtho hi. Tua ahih leh ni khat in ah i gihna tawh kituak in ah tui dawn ding i hih leh, tuni-in ah i kha a dingin ah Lai Siangtho tang bangzah sim ding. Hih pen ciangah tua zah sim in hong ci lo. Tam na sim semsem leh nang na lungdam semsem ding. Tam na sim semsem leh na lungkhamnate tuisuak semsem ding. Tam na sim semsem leh na it itnate mi tungah khah nuam semsem ding, muhdahna teng bei semsem ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah leitungah i nuntak nading, i dam nading, i khansau nadingin ah mipil misiamte hong gen tui dawn dante, hiah tui dawn, tuni a kipanin ah a dawn nai lote in dawn in ah zui in ah mate, i kha nuntakna tawntung tawntung a dingin ah mate, leitungah tomvei i nuntak sung nangawn a dingin ah hoih nuam dam nuam i hih leh, a tawntung i nuntak nadingin ah Kha Siangtho, Lai Siangtho, Pasian kammal tui pen mate, a tam theithei a dawn dingin ah kei a kipan mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam.